Goon Idols. And the band, they're off with a studio band, basically. So, gobeithio dyn ni'n mynd i wneud gigs yn y dyfodol. Felly sut fe ddeth rhywun glywed eich cynnion chi? Internet, ie. Just that mae cwpl o gynnion yn ar gael ar y internet. www.smokingshack.com, ie. Dyn ni wedi gwneud radio session arall hefyd, ie. A dwi'n gobeithio wneud yr dau radio session mynd o fi gilydd i wneud fel mini EP. Ti hefyd yn chwarae Peppa Pew, beth yw'r gwahaniaeth? Wel, yn Spoon Idols. Mae Spoon Idols mwy guitar-based. Dyn ni'n defnyddio llawer mwy guitar. Ac mewn ffordd, dwi'n siŵr, mae Spoon Idols mwy agresif swn i ddweud, ie. Unrhyw gyngor i bobl adre? Cadwch yn bell i ffwrw ICT. Mae ICT'n chwalu bywydau. Mae'n striwo tyluodd, mae ICT'n pethethennol. A prynwch mwy o cardigans, ie. Dwi'n mynd ffer, ie. Dwi'ch chi'n prynu ddigon o cardigans. Mae bobl plant ifanc y Cymru wedi anghofio amdano cardigans mewn ffordd, ie. A dwi'n mynd iawn, ie.